طه الذي سرى ليلا ثم جاء فتدلى طه الذي سرى ليلا ثم دنا فتدلى
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأنزل لعدم وبه شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا لا بجين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه قال وتصعد الحفظة بعمل العبد يبتهج نورا من صدقة وصلاة وصيام. قد أعجب الحفظة فيجاوزون به إلى السماء الثالثة ويقول لهم الملك الموكل قفوا واضربوا بهذا العمل وجه صاحبه. أنا ملك الكبر أمرني ربي ألا أدع عمله يجاوزني إلى غيري إنه كان يتكبر على الناس في مجالسهم. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik lagi malaikat yang memelihara akan amal hamba Allah yang sangat banyak, yang sangat baik cahayanya daripada sedekah dan sembahyang dan puasa. Bahkan telah ta'ajub malaikat hafadzah itu akan dia amal tadi, memuji dan mengaguminya. Maka lalu mereka itu si malaikat tadi dengan amal itu sampai kepada langit yang ketiga. Berarti di langit pertama lulus. Orang ini kadada katuju menguyak aib orang, lulus di langit pertama. Yang kedua, di langit kedua itu pemeriksaan ba'amal karena kenyamanan dan kesenangan dunia. Lulus dua orang ini. Langit ketiga sampai ke sana. Maka berkata bagi mereka itu oleh malaikat yang menunggu pintu langit yang ketiga itu, berhenti kamu dan palukan oleh kamu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Akulah malaikat yang menjaga takabur, menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amalnya melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Bahwasanya alasannya adalah ia takabur atas manusia pada segala tempat duduk dan perkumpulan mereka itu. Jadi di langit ketiga itu pemeriksaan virus sombong. Jadi kalau ada di dalam amal itu virus sombong, maka ditolak amal tersebut sebagus apapun amal itu. Bayangkan orang itu sudah kadada beisi sifat menyambat dan menguyak aib orang. Luar biasa sudah itu akhlak. Kada pernah menyambati dan menguyak-nguyak aib orang. Pikirannya, pemenderannya selalu yang baik dan bagus. Penilaiannya pun bagus walau dengan husnudzon. Bahkan inya ba'amal
betambah miskin betambah rajin beramal. Kada hendak kenyamanan dunia, kada. Makin bemiskin makin berajin beribadat. Makin kada tapi lancar urusan makin berhimat beribadat. Karena memang inya kada ada hendak lawan kenyamanan itu dunia. Luar biasa sudah orangnya nang lulus 2 tingkatan nenek. Nang pertama aja gin kita dahano tekipai sudah. Hobinya kita aib orang. Nang kita kuya. Berpikir positif jarang, malah nang rancak berpikir negatif. Orang keluar dari pal 18 dia padahalnya melacur. Padahal belum tentu lagi. Pun jikalau melacur jua kada boleh dibeber-beberkan aibnya itu. Ada kita nih bilanya tahu aib orang toh, lalu aja tuh wartawan kada bagaji ke situ kemari menyebar luaskan berita aib orang, bujur toh gibah ngarannya, amun kada bujur fitnah ngarannya. Nah itu jagin orang-orangnya nang lulus. Kada begaduh anum, kada begaduh tuha, kada begaduh tuan guru, kada begaduh habib, kada begaduh rakyat, kada begaduh pemerintah. Bilanya hobi menguya aib orang, kada naik amal di langit pertama. Mulai bahari apalagi wehini nengaran menguya aib orang itu anu lauk pauk. Bila kada menguya aib orang mati. Makanan pokok modelnya. Nah itu nang bujur tak orang tuh salah. Amun kada bujur bang maginnya ain ngarannya kada gibah lagi fitnah. Maka ujar Nabi karena ada zamannya gibah dan fitnah itu nang tabanyak. Nang tabanyak tuh gibah lawan fitnah. Jarang-jarang orang berpikiran positif, jarang mana. Kenapa yunya lambat maambili unda? Oh mungkin macet, nah jarang kayak itu. Oh mungkin nih kendaraannya kah anu kedada di rumah jadi lambatnya maambili. Nang positif aja tuh utak berpikir jarang kurang nang kayak itu. Nang tabanyak tuh langsung aja bungulnya. Nah itu nang rancak tak dasar hantu. Maka kebetulannya pulang ditelepon kada aktif. Lalu mendukung lawan pikiran negatif. Nah oleh karena itu aku sudah dibasirih berucap jangan bepender kecuali cukup data dan bukti. Kadusah memender orang amun kada cukup bukti dan data. Kalau tepitnah orang. Nah umpama bujur jua gibah ngarannya. Jadi kepada jamaah sekalian mungkin aku mulai berpikir sudah. Aku digambar kena fitnah. Bujuran. Aku nih digambar nang begambar lawan aku nang memfitnah. Padahalnya inya parak dekat dengan aku. Dipadahakannya inya kawan sarantang seruntung lawan aku. Begambar sekali seumur dunia. Padahakannya kayak itu. Nah, kalau sudah kayak ini rasanya
gambar nang adan itu gin cukup aja kalau sudah. Belum lagi fitnah nang macam-macam datang ke kayah aku. Mun kada tahu kesah toh jangan bepender. Aku menyampaikan ini supaya bubuhan masyarakat selamat, jangan umpat-umpatan amun kada cukup data dan bukti. Dan apabila ada orang minta sumbangan atas namaku, kada bujur habisnya. Kada bujur. Sudah di Facebook melentang ngaranku, lain aku nang maolah. Instagram nang kawanannya uyah tah. Mbah gram-gram. Ngaran aku melentang. Gambar aku melentang. Aku kada maulah Instagram. Aku kada maulah Facebook. Nah, sampai nang maulah tuh berucap, guru tuh kada sawat bang hal-hal kayak ini. Haur tarus, untung aku kada kada naik darah. Jak aku naik darah kamu ku tuntut. Ayo berduit tak kok. Nah cuma nangku jaga akan masyarakat. Apabila ada orang minta sumbangan atas namaku, kada bujur habis. Jangan dibari. Kira kena aku nang minta, Guru Juhdi perlu bantuan untuk ini nyumbang ikam gambarku pang melentang. Bungulinya jakai kembali aku bobujuran nyata sampai macam-macam. Nah ini jadi bujur jar agama, bujur sudah jar agama. Napa? Jangan tapi keluar rumah tuh bujur sudah. Nang kada tapi keluar rumah gin kena fitnah, apalagi nang keluar rumah. Jadi kayak ini pang nasib mulai lahir Haji Juhdi sampai wahinina kena fitnah terus. Mulai lahir bujuran di mana pian tahu jar. Mulai lahir kena fitnah. Sampai wayahini. Tapi kata papa, nya memang kayak itu. Nang cagar hendak jadi samurai itu harus ditempa kayak ini. Kada kawa harus dijalani. Kada boleh beindah, kada boleh beliong. Nengaran hendak dibarasihi, berharap pang mati kena dosa kada da. Tatampaannya ya kayak niam. Kada kawai. Sian. Kan akhirnya kekawanan keluarga jamaah dibungulinya itu diantaranya kayak ini jaku bepesan nah, bila ada orang nang memancing emosi ikam kada jangan sangit ayo ja masih ja penderko. Bila ada orang memancing emosi ikam memenderakan aku kah memenderakan apakah jangan dilawani itu aja. Inya memang sengaja mau olah kayak itu. Nah, mintu aja tah. Jangan habis saya. Mun handak juga tuh ikam saking sangitnya. Kada kawe ikam menahan emosi sembayang hajat gitu. Aja terserah ikam aja doanya. Daripada menampar orang, daripada memukul orang. Bakalah itu kada bagus, nang bagus tuh kawin. Ayo ja, kadusah dilawani di warung kah? Orang menyambati aku beranai ja.
apalagi memfitnah aku beranai gen mun hendak juikam yang hajat angkat tangan ya Allah apakah doikam terserah sajangan tepaling timbul ya Allah mati guru juhdi timbul kayak itu tak salah doa. Jadi dimengerti ya sudah keadaan kayak ini adanya. Nah, apa hujan nggak? Kada lawas kalau lah. Kira kada sampai kiamat yo hujan. Nah itu aja nalah amalan kita dahanulah lawan kawan menguya aib orang masukkan ya pokoknya bila no masukkan aja nang kehujanan lah kasihan juga nggak ada apa-apa karena sembahyang isah hanya bertumpang ya pak masukkan aja kada apa-apa tuh bebinian tuh juga masuki aja nang kehujanan duduki di sejadahnya kada apa-apa jo duduk aja satu umat dulu kena nang duduk ditunya keluar berpikir kalau mungkinnya sembahyang pian di tandarnya lah ada mungkin. Nih bebinian juga. Ayo. Sampai berjual sejadah bipai. Ayo. Asar diandaknya sudah sejadah, tahu harganya berapakah? Kada suah jom bari ulun duit. Berapa persen kada ada juga. Handi kira kena haji juhdi nang ampun ungkara jadi pangulun kena berpikir bebinian dulu ampihi aja sudah mau muntung bebinian ini dua bujuran masukkan aja bebinian yang kada apa-apa kena semeng isah nyarna masuk tadi keluar jangan nang duduk nang buka sejadah pian di mana malam ini darah tinggi nah jadi pina bemamai berceramah itu aja jarang selama turang mbah tuh pulang coba amal kita nih kedetahan miskin lalu kenapa jadi pina rajin beribadat kalau pina mau nyaman hidup jarhan kebanyakan kita nang kakak ituan kenapa jadi pina rajin nih sembahyang pina 5 waktu nih kada tertinggal kalau aja berusaha pina lancar kada tahan miskin tuh nah ada orang bertambah miskin bertambah rajin ada kita bertambah miskin tuan guru padahal kita mendustai bujur juga aja ujar guru semalam bila membaca ija waqa'atil waqi'ah sugih undanya 40 tahun dah mamalakan kada sugih-sugih juga bunguli sidin sakulah jangan sampai ke itu tah banyak tah nang mencoba beribadat supaya lancar urusan dunia banyak nang mencoba kenapa pina rajin ini batahajud undanya ojar barakat batahajud lanu dagangan da payu kenapa geramunnya kada payu ampil lah batahajud undanya jaruh ini kada meninggal lagi dalam sembahyang 5 waktu bapak kenapa jar undanya jualan payu mana ruh ini kenapa jadi payu mana iya sembahyang 5 waktu tupang jar mbah munnya kada payu lagi ampil lah sembahyang 5 waktu kada ikhlas lah nah itu jegin ngalih ma'amalakan ini nang ketiga bab sombong bebinian kada usah bapandir maatur anu jamaah tu beraranai aja bebinian nae bebinian kada usah bapandir baranai kalau ndak deplasi muntung nyawa tuh kada menyangit kada santai-santai aja muhanya santai aja suatu mata aja hujan nggak sampai kiamat pang percaya aja Tuhan anak menjalurakan pandir ulun aja ayo aja nah ini
Sombong ini biasanya lawan orang nang beisi kelebihan. Nah ini hati-hati. Apa arti sombong? Rasa harap pada orang. Itu aja, itu sombong. Bukan arti sombong tuh galang kasiko kada. Kalau panggalang sampai ke siku sini nah sombong kada. Nih ke kalong 15 kilo. Sombong ada bujuran. No batisnya aja mulai sini nah sampai ke lintuhut sini berlian aja. Oh pada kegampangan ya nang berjalan kada kawa kababaratan. Sombong lah tuh kada. Motornya gin ya Allah supirnya kadada. Supirnya kadada, mobil otomatis ngarannya. Sombong lah kada itu sombong. Sombong itu rasa harap pada orang. Nah, rasa harap pada orang sombong ngarannya. Nah biasanya ini bubuhan atasan nang menyombongi lawan bawahan. Jadi nang bubuhan duduk di atasan, hati-hati jangan masuk virus sombong di dalam hati karena ada bawahan. Misalnya guru lawan murid, apabila sudah guru merasa harap pada murid, maka si guru itu sombong ngarannya. Rasa harap pada murid itu nah sombong ngarannya. Bila bos lawan anak buah, rasa harap bos pada anak buah sombong ngarannya. Bila orang sugih asa harap pada orang miskin sombong ngarannya. Bila orang bungas asa harap pada orang nang kada bungas sombong ngarannya. Nah, jadi nang bubuhan nang tuan guru, bos, bungas, sugih, nah keturunan darah biru. Minang bubuhan nang atasan nih. Jadi kita hati-hati jangan rasa harap pada orang. Nah justru itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memadahi kita, nyawa berdapat lawan siapa aja, nyawa anggap diri nyawa lebih hina dari orang. Nah itu aja. Betamulon orang anu alim harat sidin pada unda. Betamulon orang nang ahli ibadat harat sidin pada unda. Betamu lawan ahli maksiat harat inya pada unda. Inya menggawi dosa kada tahu satu balas satu. Unda menggawi dosa satu balas 10. Berarti tebanyak unda dosa pada inya. Berarti tebagus inya pada unda. Nah, betamu kakanakan paginya belum balik inya kada berdosa, seorang banyak dosa. Betamu orang gila, harat orang gila. Kenapa orang gila kada berdosa? Betilanjang kahinya ikam nang ma-upload lagi nang berdosa. Orang gila betilanjang ikam rekam lawan video no batu dianuakan ke YouTube. Iya kan? Berdosa kita nang berdosa inya mana tahu. Nah, pokoknya harap orang pada seorang sampai kadang-kadang saking rasa itu tumbuh di hati seseorang, anjing lewat di jalan yang kecil becaburinya melewatakan lawan anjing berjalan dihormatinya anjing becaburnya. Kenapa harat anjingnya pada inya? Kenapa anjing kada masuk neraka? Seorang nih banyak dosa, kemungkinan besar masuk neraka. Becabur kasihan melewatakan anjing di pehumaan. Ayo kan ada kita anjing lewat ranjah gancang-gancang maka pulang himong munnya pidik munting
pidik jar. Mbak ya Pak, wah mati langsung anjingnya jar. Oh mak. Ayo. Harat anjing pada kita, harat kucing pada kita. Kenapa? Inya kada masuk neraka. Kita bang, kemungkinan masuk neraka. Nah itu cara supaya jangan sombong. Pokoknya harap orang pada seorang habis saya. Harap orang. Mengapa orang tadi pasti bisa harap. Nah ini dulu langkah. Jadi bilanya kadada sombong ba amal, insya Allah amal tuh lapas naik lewat langit ketiga. Tapi kebanyakan kita ba amalnya bagus, di dalamnya sombong. Nah, di antara ilmu mungkin yang kita dapat di malam haul almarhum guru, dengan fakta yang nyata, manusia yang jutaan lebih terkumpul karena cinta dan sayangnya mereka. Satu ilmu yang kita dapat, bahwa yang jelas kita bertahan jamaah, yang juga murid bagi beliau, jamaah kita bertahan. Apa penilaian kita? Kita kededa apa-apanya dibanding seorang ulama besar, walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sombong tuh hilang. Beundangan kada, ancaman kada hadir, orang nang hendak tulak. Sampai ada nang bersepeda. Mulai mana? Mulai perbatasan bersepeda. Pikiran nih kamu, bersepeda. Ada nambah kendaraan, bila minyaknya habis nukarnya, bujur jawab lah. Ternyata sudah. Allahu Akbar. Nampak siapa sih orang yang hebat? Orang lain seorang. Lain-lain seorang, orang yang hebat. Sampai ada kisah dari seseorang, yang seseorang itu dulunya semasa hidup almarhum selalu hadir di majelis almarhum. Bahkan inya hadir sungsung karena hendak duduk di tempat inya duduk seperti biasa. Nah, kemudian karena ada masalah, dia pulang ke kampungnya di luar dari Kalimantan, Mintu aja ke daerah Jawa. Hidupnya dia punya masalah, saudaranya terlilit hutang besar. Hingga pada saat almarhum meninggal di hari itu, dia dapat kabar. Setelah beberapa waktu memang kada kawa lagi hadir, karena memang masalah itu tadi. Pada saat almarhum itu meninggal, ya Allah, betapa hatinya sedih, luka, ditambah kededa kemampuan hendak ke Kalimantan untuk ikut menghadiri jenazah almarhum. Hatinya nang sedih tapi cinta dan sayang banget lawan almarhum. Dan inya ditambah lagi menyandang utang saudaranya untuk dibayari. Keanehan yang didapat setelah hari pertama di rumah, inya seronganan tanpa bekiawan siapa-siapa. Memang kada ada duitnya. Dia baca Yasin dan tahlil dan doa dihadiahkannya sama almarhum guru. Menuju hari sampai
hari. 40 hari. Di saat hari ke-40, nya seronganan terus kesian. Tetesan air mata jadi saksi atas cintanya yang dalam. Pas ma 40 yang ini menghutangi, memberitahuinya bahwa hutang inya yang jumlah hampir 300 juta itu sekarang sisanya hanya 40 juta. Dihabari itu inya bingung. Sampainya mau jaka bahasa tuh kapala membayari asa kadada, menjulung duit kadada, cuma jernang menghutangi hutang pian sisa 40 juta. Tentu ada yang membayari. Dan secara akal logika tentu kada lain dari almarhum guru, ampun urusan. Kenapa? Karena cintanya itu yang dalam. Karena rindunya yang dalam. Dia nggak bisa datang, tapi rindunya luar biasa. Dia nggak bisa hadir ketika hari wafatnya, tapi cintanya luar biasa. Nah, dengan kecintaan dan kerinduan, utangnya lunas, ada nang membayar. Digawinya tiap hari pertama, menikah hari, menuju hari, sampai nyelawi, dan seterusnya sampai 40 hari. 300 juta sisa 40 juta. Ayo bayangkan nih kan. Artinya apa? Itu diantara karamah yang beliau miliki. Kayak manakib Syekh Saman juga tah. Nang kawa membayariakan hutang orang. Nah artinya kita di Banjar nih jangan sombong-sombong dong. Ada nang harat nang hebat di Kalimantan. Nah itu. Ini nang pinah sombong-sombong tuh sadar-sadar diri. Sugih aja sombong, nang alimnya kada sombong. Sugih itu kada harat. Sugih itu bisa aja bungol. Ya lo kok. Sugih tapi bungol. Pintar tapi sugih, mana yang pilih? Allah. Bersepeda hadir haul mulai perbatasan Kalimantan sana. Perjuangannya Allah. Dasar tekerubut manusia di mana? Atau kok dihalang-halangi? Halangi jika tunjul orang. Artinya nang kita petik tuh nih orang nang dipuji, nih nang orang kita agungkan, nih orang nang kita banggakan. Wajar beliau kita puji, kenapa? Ya faktanya. Ditambah akhlak beliau yang juga mulia dan bagus. Cuma dari mulai lahir sampai menjelang ajalnya beliau, ya Allah, dimusuhi, disambati, dipitnah, bahkan disihir adanya. Kenapa? Ya itulah kaituan. Jadi mudah-mudahan kita bertaan dengan berkat almarhum guru, kesombongan di hati kita hilang. Kita malah minta berkah, bukan memberi berkah. Orang sombong akan dihina Tuhan. Orang tawadhu akan dimuliakan Tuhan. Siapa aja keturunan warik sekalipun, wawaneh memperkosa bebinian, betianan, lahir, atau misalnya kambing memperkosa nama bebinian, asik betatapas di batang, betianan, kepalanya kepala kambing, badannya badan
manusia misalnya toh, tapi nya tawaduk akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang mengadakan acara besar. Jadi acara besar ini rombongan itu berdulu. Acara maulid nih. Dulu naik ke atas panggung. Sedangkan guru dari rombongan ini dan itu yang dicari-cari dan dihadang-hadang. Sidin diterima tamu oleh orang yang menerima tamu. Ini kada pinandu lawan sidin. Ini kada tahu di guru. Untuk yang terima tamu ini kada tahu di guru. Melihat pakaian biasa, sederhana, diandak sidin di tempat kandangnya kuda. Para. Duduk aja sidin situ. Jaka to, jaka bubuhan habaib nih segap masuk, Al Idrus masuk, Al Habsi masuk, alkohol kada. Nah, misalnya Tony misalnya. Ini duduk pian di situ, wadah pian, duduk para kandang kuda nih, duduk aja. Jadi kumpul dah manusia, bertahan bu kumpul. Ada dimulai lagi acara. Jadi jar panitia babila mulainya acara. Jadi jar rombongan kami menghadap guru kami. Kalau kau mau mulai pun guru kada ada. Siapa gurunya mah? Ini orangnya kayak ini. Oh, jadi tukang jaga tamu tuh. Dari kandang kuda si parak situ. Ditarik ujar sidin, ini tempatku. Ini tempatku. Sudah di sini aku senang. Kada mau ke panggung. Kadanya merajo kada pak. Kada merajo kada. Dasar ini tempatku. Aku senang di sini. Kada di sini. Akhirnya yang tadinya di atas panggung semua turun ke para kandang kuda. Ngumpul peguruan di situ. Barang siapa tawaduk akan diangkat oleh Allah. Barang siapa sombong akan dihina oleh Allah. Di atas panggung turun timbul nang di muka yang dihiga kandang kuda. Asal nang di muka panggung sekalinya gara-gara salah andak. Nah ini nih. Jadi tukang terima tamu ini hati-hati juga. Imam Syafi'i besaruan ke satu acara dengan pakaian yang luar biasa. Bebulang, begamis, bejubah jaka kita tuh. Sebelumnya sidin menyamar baju buruk biasa tuh pak. Rupanya kada pinandu ya bujur juga pang lah. Kada biasa melihat tang biasa. Jadi Mbak Sidin hendak masuk. Oh jauhnya pak, jauh. Dia Sidin, bulik Sidin. Kada diherani orang. Baju biasa apa biasa? Kada tahu pada Imam Syafi'i nih. Ulik begamis bebulang apa sidin sudah masuk guru masuk sidin masuk mbah masuk pang acara tuntuk makanan orang menyuap ke muntung sidin menyuapi lengan baju sidin nah makanan nih buat sidin nah jadi nang lain bingung kenapa jadi pian guru membuat ketentong hendak membarakat bepadah jaka bahasa Banjarnya nih kada jesidin nyawa memuliakan unda karena baju jadi unda memakani baju nyawa pertama unda datang nyawa usir ya kah imbah unda nangka ini nyawa muliakan berarti nyawa memuliakan unda karena baju berarti unda harus menganyangi baju jangan nah itu kita ini kadang-kadang tertipunya di situ pina menggila orangnya wali pina tuan guru gila bebulang begamis ayo ya kah suruh jadi imam
Tafadhal ya. Tafadhal. Allahu Akbar. Majenan di kampung untung gonol kita balik kutub jadi imam. Lawas banan. Jadi jemaah napa pulang nih doa sama andu-andu hanya rakaat pertama. Sekali ada nambah jingok terus. Imam hilang nya. Bangunan naik orang mendengar imam hilang. Sekali bangkit imamnya berokok di pelataran. Tak suruh orang gila. Cuma bebulang baganes. Sugih aja sombong. Ya bunga semua aja sombong. Bah, entuha lerot. Ya Allah. Sekencang-kencang orang tua tetap aja onderdil tuh jebok. Tuha umur 200 tahun kencang muha kayak gelombongan pemeliharaan tubuh tapi onderdil dahanu tulang rapuh menendang bola aja luput. Ini bubuhan Putra Barito ya mana orangnya nih belakangnya minta doa nah supaya menendang bola jangan luput. Nya sebuting aja salahnya main bol nih kalahnya main bol tuh satu aja luput menendang. Nya bilanya kena menendang melacong nyata dulu. Nah oleh karena itu setiap permainan ataupun pergaulan nah emosi ditahan karena bila sudah sangit itu tinju itulah ini tinju nang paling penting tuh bukan ininya bukan tenaganya tahan emosi. Jadi kontrol orang menampar mundur jangan maju. Orang menampar mundur, orang menyintak, seorang majar. Tapi kontrol, amun sangit, nah ingat, ketika marah yang mengontrol kita. Marah itu kayak model autis, meigau, orang kada sadar, nah itu marah. Marah itu gawian kada sadar dikontrol oleh otak jahat. Duku ya piring de hamok pas tuntung mongot nanya makan kada bepiring lagi minum kada becangkir lagi. Nah ini marah. Kalau menghukum itu kada didasari marah. Anak 7 tahun kada sembahyang pukul. Orang yang menghukum sadar dan kawa mengontrol. Orang marah gak bisa ngontrol. Namanya juga marah. Oleh karena itu marah itu penyakit yang disuruh menghindari. Lebih daripada penyakit yang kita was-was itu penyakit juga. Was-was itu kita kada kau ngontrol. Nah, bebasuh behera. Asa kada berasih ya. Nah ini was-was nih. Kita kada kau menguasai, malah ingat nang menguasai kita. Kada kau ngontrol otak. Jernang guru bila kasat sudah berasih. Ini kasat sudah. Tapi nya kada percaya diri. Sampai mau ceramin nah. Ini was-was. Di atas was-was ya marah. Marah itu lebih dari was-was. Kada bisa ngontrol diri. Wah hamok. Jangan sampai bercucul rumah. Pacah api berpikir. Di mana guring? Orang marah ujungnya menyesal. Orang menghukum memang menurut aturan. Pukul anak tapi jangan melukai. Amunnya memukul anak pada sembahyang lawan samurai itu sangit ngarannya. Nah tinju ada kegampangan
oh. Ada kegampangan. Almarhum Muhammad Ali diulu-ulunya orang supaya sangit. Putar kanan putar kiri mau orang mau sangit ya nangan berabok no liatakannya lo sampai uyuh betul tung jadinya KO. Nah kita bila sudah pancing marah selamat tam sudah. Sambati orang, dian orang bawa parang, iblis teruskan. Lalu telinga orang pagat, batis orang pagat, tangan orang imbah itu pan dapatnya polisian sudah penjara, imunnya penjara jalon duit-duitnya pulang keluar. Nah jadi bubuhan main bol jangan penyangitan, karena bila main bol penyangitan pecah bola. Jangan penyangitan, santai aja main bol tuh. Ya kalau enam penting pertama bubuhan main bola, pertama tendangan harus kena. Ini cis lapas. Di hadapan gawang lapas. Mata ke gawang batis aja. 12 kurang lebih. Karena mun bujur pas kada bawa ukur juga. Lapas. Ayo, pertama kena jangan terpancing emosi, jangan sangit. Mun sangit buka orang sangit lon, buka orang santai lain, buka orang sangit tuh ya nanti jujur rungkup dah. Bakas perai malam minggu tadi dilalawasi ya Allah. Jadi penyangitan itu ada bagus juga. Bagus. Malam pertama lambat bini yang buka yang lambat membuang. Lah kasih bungol. Ini sudah nih hilang kontrol. Maka bila sudah hilang kontrol, utang bini di juhutnya, cawat bini di rabitnya, hilang kontrol. Ya nonton bang langsung ke pusat. Nah ini nek orang sangit, amun orang kada sangit kontrol ngaran gin hukuman beda dengan marah beda dengan hukuman. Menghukum itu lain, memarahi itu lain. Bukan. Membimbing itu lain, memarahi itu lain. Oleh karena itu katanya Sayyidina Ali, Nabi Daud ketika jadi hakim dalam sidang pengadilan, aku lagi marah, tutup pengadilan. Aku lagi dikuasai emosi, tutup pengadilan. Nah, Nabi Daud, kenapa? Ada kontrol bepender. Isok aja Sidin. Karena oleh karena itu marah itu virus. Hati-hati. Main bulu tangkis kin mun menyangit di kampung. Lapah. Sangit di mana? Ya Allah, bolanya lepas. Bolanya nih lepas memukul anunya, ini apa artinya? Raketnya melacung. Kena musuh. Wah, pidik di dahi musuh. Sangit. Oleh karena itu bila sudah sangit gampang. Gampangnya sangit itu sudah hilang akal. Hamuk. Sekuat-kuatnya sapi kalah lawan akal. Kekuatan tuh kada kawa menang lawan kepintaran. Ada dan kawannya menang lawan kepintaran. Yo sapi bulan hari raya haji tuh kuat mana kuat sapi pada kita, tapi tak pintar kita pada sapi. Bah kita jarat. Rabah minyak. Mucil juga dijarat berdiri pulang sontek ubat bios rahanayam.
jadi mudah-mudahan kita seberataan jangan sombong. Kita wajib merasa kita lebih hina dari siapapun, dimanapun kita berada, bahkan dari binatang sekalipun. Kenapa? Karena memang begitulah pandangan yang menyelamatkan, agar amal kita nang kita gawi naik ke hadrahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Langit pertama pemeriksaan gibah, langit kedua pemeriksaan amal jangan karena kenyamanan dan kesenangan dunia, langit ketiga pemeriksaan sombong dan takabur. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan jadi ulun memohon kepada barataan, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan kita bulik kena selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita meninggal dunia selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Minta ampun lun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bis-shawab. أفضل ذكر واعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده يا الله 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 آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم إلى أرواح من الزائرة ولا ذاكر لهم أن أعلم بهم وبأسمائهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعلهم بداء لهم من النار وبقاء لهم من النار وشراء لهم من النار وإتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun lun lah.